ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵਰਲਡ ਪੰਜਾਬੀ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਦਮ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਐਪਸਰਫੋਰਡ 'ਚ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਘਰੋਂ ਬੇਕਾਰ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸਹਾਇਤਾ। ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਮਦਦ ਦੀ ਉਮੀਦ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਦੇ ਇੱਕ 14 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕੱਢੀ ਕਾਰਡ ਕੋਵਿਡ ਨਾਲ ਲੜਨ ਲਈ। ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦੌਰਾਨ ਘਰ ਬੈਠ ਬਣਾਈ ਹਵਾ ਫਿਲਟਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਮਸ਼ੀਨ। BC ਹਾਈਵੇਜ਼ ਦੀ ਖਸਤਾ ਹਾਲਤ ਕਾਰਨ ਕਈ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਟਰੱਕਰਜ਼। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਸੰਬੰਧੀ ਵੀਕਐਂਡ ਤੇ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਕੱਢੀ ਗਈ ਇੱਕ ਰੋਸ ਰੈਲੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। बीते साल नवंबर महीने च भारी मीह पैण कारण आए हड़ां ने BC दे होर बहुत सारे इलाकों समेत एपसरफोर्ड लागे सुमास प्रेरी इलाके च भी बहुत तबाही मचाई सी। इस दौरान बहुत सारे फार्मरां दे घर-बार ते फसलां कई दिन पानी च डुबे रहे सन। पैदा होए हालात कारण 3 महीनों तो घरों बेघर होए दर्जनां लोग मदद लई सरकार वाल देख रहे सन, पर अजे तक कोई भी टुकवी सहायता ना मिलण कारण प्रभावित लोग बहुत परेशान ने। ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਪੈਸੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਦੀ ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਡਰਾਈਵਲ ਵਗੈਰਾ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗ ਗਏ ਜੀ ਸਾਡੇ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਫਾਰਮਰ ਹੈਗੇ ਆ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 14 ਨਵੰਬਰ ਵਾਲੀ ਲਾਈਫ ਬੈਕ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਜੀ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਬਣਾਏ ਜਾਣ, ਸਾਡੀਆਂ ਬੇਰੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਰੀਪਲਾਂਟਿੰਗ ਹੋ ਜਾਣ ਜੀ। ਉਹਦਾ ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਇਹਦਾ ਰਿਲੀਫ ਫੰਡ ਹੈਗਾ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਬੇਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਰੈੱਡ ਕਰਾਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ 5-4 ਹਜ਼ਾਰ ਡਾਲਰ ਮਿਲਿਆ ਬਸ ਉਹੀ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਪੈਨੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਪਾਸਿਓਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਹੋਈ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਫਿਕਰ ਆ ਲੇਬਰ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ਗਾਰਬੇਜ ਇੰਨਾ ਲੋਗਾਂ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਬਿਨ ਪਏ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਹਜੇ ਮੈਂ ਪੈਗ ਚੁਕਾਏ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਸੂਰ ਸੀਗੇ ਉਹ ਮਰੇ ਹੋਏ, ਉਹ ਆਪ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਟਰੈਕਟਰ ਨਾਲ ਖਿੱਚ ਕੇ ਲਿਆ ਕੇ ਬਾਹਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਕਵਾਇਆ। ਰਾਈਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਨਾਲ ਦੇ ਫਾਰਮ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਇੰਨਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਜੇ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਡਰਾਈ ਵਾਲ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਘਰ ਡਰਾਈ ਕੀਤਾ ਇਕੱਲਾ। ਜਿਹੜੇ 4 ਪੈਸੇ ਸੀ ਉਹ ਇੰਨੇ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡੇ ਰੈਂਟ ਰੂਟ ਤੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਕੁਛ ਡਰਾਈ ਵਾਲ ਵਾਲੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਗਏ, ਕੁਛ ਵਲੰਟੀਅਰ ਸੀਗੇ, ਕੁਛ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਰਿਆ ਤੇ ਬਸ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਖਰਚ ਹੋ ਗਏ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਰੈਨੋਵੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹਜੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਵੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। ਟੋਟਲ 87 ਏਕੜ ਆ ਤੇ ਉਹ ਇੰਪੈਕਟਡ ਸੀਗੇ ਫਲੱਡਿੰਗ ਕਰਕੇ। ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਸੀਗਾ 24 ਦਿਨ ਪਾਣੀ ਥੱਲੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਸੀਗਾ 28 ਦਿਨ ਤੇ ਉਹ ਦੋਹੇ ਪਲਾਂਟੇਸ਼ਨਾਂ ਟੋਟਲੀ ਗਾਉਣ ਆ ਜੀ। ਨਹੀਂ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮਿਨੀਮਮ ਕੁਛ ਪੈਸੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਚਲਾ ਸਕੀਏ ਵੀ, ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਉਹੀ ਬੈਂਕ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਫ੍ਰੀ ਲੋਨ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਹੁਣ 10-20 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਹੁਣ ਲੱਖਾਂ ਡਾਲਰ ਲੱਗਣੇ ਆ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਆਉਣੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆ। ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇੰਟਰਸਟ ਫ੍ਰੀ ਤੇ ਜਾਂ 5-7 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਪੇਮੈਂਟਾਂ ਫਰੀਜ਼ ਹੋਣ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਈਵਨ ਕੋਵਿਡ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਲਾਈਨ ਆਫ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਵਾਂਗੂ ਜਿਹੜਾ 60,000 ਪਰ ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਘੱਟ ਹੋਇਆ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਵੱਧ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬੈਕ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ। ਈਵਨ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਤਾਂ ਕਰਨ, ਕੋਈ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਦੱਸਣ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਿਆ, ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ। ਮੀਂਹ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਪੈਂਦੇ ਆ ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ ਜੀ। ਮੈਨੂੰ 16-17 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਖੇਤੀ ਕਰਦੇ ਨੂੰ, ਫਲੱਡ ਤਾਂ ਡਾਇਕ ਟੁੱਟਣੇ ਆਇਆ। ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਰਿਲੀਫ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਫੰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਭਾਲਦੇ, ਰਿਲੀਫ ਆ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਫਲੱਡ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਡਿਜ਼ਾਸਟਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਡਿਜ਼ਾਸਟਰ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਨਗਲੈਕਟ ਤੋਂ ਹੋਇਆ, ਅਣਗਹਿਲੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਪਹਿਲਾਂ। ਮਿਸਟਰ ਬਰੂਸ ਬੈਨਮੈਨ MLA ਬੋਲ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਵੀ ਮੇਅਰ ਵੀ ਰਹੇ ਆ ਇੱਥੇ ਐਬਸਫੋਰਡ ਦੇ, ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਤਾ। ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਲੈਵਲ ਆਫ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਫੈਡਰਲ ਨੂੰ ਟ੍ਰਿਗਰ ਕਰਨਾ। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹੈਲਪ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਅੱਜ ਲੋੜ ਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੋੜ। ਸਾਡੇ ਹਾਲਾਤ ਉਹ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਗੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਇਹ ਫਲੱਡ ਦੇ। The farm families that are here with me, they have to make decisions about whether to prune this crop. They have to decide. They're probably obliged to just rip these plants out, and they need to get on with that work. And in order to make those decisions, they need to know what supports the government is going to provide to them, and they need to know that now. And that's why I think there's still profound disappointment. They remember all of the words and promises they heard a month and a half ago. It's now time for some action. We've had zero response from the NDP
from help from our side of the House with the BC Liberal Party. So that's been very, very frustrating, and we have so many farmers contacting us looking for answers, and we're trying to get answers for these folks. Today's problem is helping farmers get badly needed monies so they can repair their homes, repair their equipment, and fix what crops need to be damaged so they can get back to the business of feeding British Columbia. ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਮਾਨਸਿਕ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇੰਨੀ ਆ, ਤੀਜਾ ਮਹੀਨਾ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋਣ ਵਾਲਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲਈ। ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਾਲੇ ਨਿਕਲਿਆ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਾਸਤੇ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਗੇ। ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪੇਸ਼ੈਂਟਲੀ ਡੀਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕੀ ਆ। ਸਾਡੀ ਕਾਉਂਸਲ ਨੇ ਥਰਡ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਰਿਪੋਰਟ ਬਣਵਾਈ ਆ ਵੀ ਕੀ ਨੁਕਸਾਨ ਆ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡੀਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਸਪਾਂਸ ਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਦੇ ਇੱਕ 14 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਨੂੰ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਨੂੰ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਗੇਮਸ ਖੇਡਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਾਰਡ ਕੱਢਣ 'ਚ ਬਿਤਾਇਆ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਸਨੇ ਹਵਾ ਨੂੰ ਫਿਲਟਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਕਈ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਨਾਲ ਘਰਾਂ ਤੇ ਸੀਨੀਅਰ ਹੋਮਸ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ ਵਰਗੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਰੱਖਣ 'ਚ ਮਦਦ ਮਿਲ ਸਕੇ। I've always been interested in STEM and I love building things. So when I came across this from the original inventors, I thought, wow, this is perfect. I get to build something and then I also get to help people with something I created. So I searched it and I figured, you know, it might be hard for elderly people to build it, so I can build it for them. And no one else was doing it in my community, so I figured I would step up and do it. Well, first I did a little research on it. I found a website called Clean Air Crew, which is just made up of a bunch of air filtration experts, where there was detailed instructions there and what not to do, what to do, and also a bunch of articles and studies showing how it's effective, like it's 90% effective, which is really good. So then I bought all the materials. I got the filters from Home Depot and the fan from Canadian Tire. And then when I built it, I was like, I understood how it works then when you build it firsthand. So the majority of them have been to elderly, and but there was one to a small business, and they've been really thankful and really nice. Like a lot of people have given extra money to pay it forward, and I have. So I've donated to a few schools with that extra money. Not at all. I just originally intended it just for it to be my community after I built it. So I put a Twitter post, and then it kind of went viral from there, and I'm really thankful about all the encouragement, especially from some healthcare professionals. So yeah, I never expected it to be here, and I certainly didn't expect to be interviewed. This is actually fun for me. I really like building things, so it's not something that I have to set aside time for. I would do this all day if I could, because it's just so fun to just build these. हमें अच्छा लग रहा है देख के that 14 साल का बच्चा कि उसमें confidence है to go on camera and to be able to share his message with everyone of the importance of air filtration during this sort of difficult time. So we're very proud, and also I think we're also overwhelmed. People have been so kind and supportive towards him. I really love the encouragement. It's been really motivating while making these boxes and delivering them, and also the feeling you get when you give them to someone, knowing that something I created will help them stay safe during the pandemic. Like, your age doesn't matter. It shouldn't be the thing that stops you from doing something. You should just do it and see how it takes you. BC ਦੇ ਕਈ ਹਾਈਵੇਜ਼ ਦੀ ਖਦਸ਼ਾ ਹਾਲਤ ਕਾਰਨ ਟਰੱਕਰਸ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀਕਐਂਡ ਤੇ ਇੱਕ ਰੋਸ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਟਰੱਕਰਸ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਈਵੇਜ਼ ਤੇ ਸਨੋ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਪਏ ਟੋਇਆਂ ਕਾਰਨ ਹਾਈਵੇਜ਼ ਤੇ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਟਰੱਕਾਂ ਸਮੇਤ ਇਸ ਰੈਲੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਸੈਂਕੜੋ ਟਰੱਕਰਸ ਦੀ ਮੰਗ ਸੀ ਕਿ ਸਬੰਧਤ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲ ਦੀ ਢੋਆ ਢੁਆਈ ਕਰਦੇ ਟਰੱਕਰਸ ਦੀ ਸੇਫਟੀ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਛੱਡੋ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜੇਕਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਨਾ ਬ੍ਰੇਕਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਯੂਨਿਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਟਾਪ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੰਦੇ ਮਰਦੇ ਆ। ਉਹ ਹੋਣੇ ਹੀ ਆ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਡਾਂ ਹੀ ਕਲੀਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆਵਾਂਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਵਾਂਗੇ। ਕੋਈ ਪੁੱਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਬੰਦੇ ਦੀ। ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਜਾਨਾਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਬਚਾਈਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਹਾਈਵੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਮਿਲੇ ਹੁੰਦੇ। ਸਿਰਫ ਟਰੱਕ ਵਾਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ,
ਸਾਡੇ ਕਾਰਾਂ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਕਰਿੰਦੇ ਕੋਈ ਰੂਟ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਹਾਈਵੇ 1 ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, 5 ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਕਿਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਰੋਡ ਕਲੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਟਰੱਕ ਬਸ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਸਨੋ ਵਾਲੇ ਮੂਹਰੋਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਗਰ ਬਸ ਸਿੰਪਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਲੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੱਲੇ ਸਿੱਟਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਬਸ ਇਕੱਲੇ ਜਾ ਹੀ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪੈਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖੜਦੇ। ਟਰੱਕਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕੀ ਖੜਨਾ ਜੀ। ਟਰੱਕਾਂ ਦੇ ਟਾਇਰ ਬੋਰਲੇ ਫਟ ਕੇ ਬੜੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਰਹੇ, ਨਾ ਸਿਟੀ ਧਿਆਨ ਦੇ ਰਹੀ, ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਆ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਹਲੇ ਜਿਹੜੇ ਖੱਡੇ ਪਏ ਰੋਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। 4 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ। ਮੈਂ ਹਿੱਲ ਚੜ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਕਾਰ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਓਵਰਟੇਕ ਮਾਰ ਗਿਆ, ਦੂਸਰੇ ਨੇ ਲਿਆ ਕੇ ਓਵਰਟੇਕ ਮਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਥੱਲੇ ਸਲਿਪਰੀ ਸੀਗਾ, ਉਹਨੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਟਰਾਲੇ ਦੇ ਟਾਇਰਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕਾਰ ਪਾੜ ਲਈ। ਉਹ ਵੱਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮੁੜ ਕੇ ਅਸੀਂ 911 ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਹੋਈ, ਅਸੀਂ ਹਾਈਵੇ ਤੇ ਖੜੇ ਆ, ਮਗਰੋਂ 2 ਟਰੱਕ ਵਾਲੇ ਆਏ, ਉਹ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬ੍ਰੇਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ। ਰੀਜ਼ਨ ਥੱਲੇ ਬਲੈਕ ਆਈ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਟਰੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਟ ਕੀਤੇ। ਮਗਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਨੋ ਪਲੋ ਵਾਲੇ ਘੰਟੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉੱਪਰ ਖੜੇ ਆਪਣੇ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਕ ਆ ਥੱਲੇ ਬੈਡ ਹੋਈ ਆ, ਉੱਤੇ ਖੜੇ ਸਿਗਰਟਾਂ ਪੀਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਰੈਸਟ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੋ, ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਰਾਈਟ ਵੇ, ਉੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਸੱਦ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦਵਾਈ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ, ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿ ਹਾਈਵੇ ਕਲੀਨ ਕਰ। ਕਿਉਂ? ਸਾਡਾ ਰਾਈਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਮਰਦੇ ਰਹੀਏ ਬਸ। ਜਦੋਂ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਬਲੈਕ ਆਈਸ ਬਣੀ ਉੱਥੇ ਆਫਟਰ 5 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਰੋਡ ਕਲੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਕਿਹੜਾ ਜੰਤਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕਲੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ? ਕਾਹ ਤੋਂ ਉਦੋਂ ਬਲੈਕ ਆਈਸ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਲੀਨ। ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਕੋਕਾਇਲ ਤੇ ਸਟਾਰਮ ਆਇਆ ਵਾ, ਕੋਕਾਇਲ ਸਾਨੂੰ ਆਫਟਰ 1 ਆਵਰ ਕਲੋਜ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਹਾਈਵੇ ਕਲੋਜ਼ ਕਰਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਕਲੀਨ ਤਾਂ ਮਿਲੇ। We leave behind so young kids if one of us passes away. So you can just imagine if these kids are young, their parents are not very old either. We have lost very, very young lives. ਅਸੀਂ ਚੈਲੰਜ ਕਰਦੇ ਜਿਹਨੇ ਰੈਸਟ ਏਰੀਆ ਦੀ ਬੰਤਰ ਬਣਾਈ ਆ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਾ ਕੇ ਰੈਸਟ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ 5 ਮਿੰਟ ਲਈ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ। 5 ਮਿੰਟ ਆਫਟਰ ਉਹ ਬੇਹੋਸ਼ ਦੀ ਹਾਲਤ 'ਚ ਮਿਲੂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਇਹ ਵਾਸ਼ਰੂਮ। ਸਾਡੇ ਦਾ ਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰੈਸਟ ਏਰੀਆ ਦਾ 100 ਗੁਣਾ ਦਾ ਫਰਕ ਆ। ਉੱਥੇ 20-30 ਟਰੱਕ ਖੜ ਜਾਂਦੇ, ਇੱਥੇ 5 ਟਰੱਕ ਤੋਂ ਵੱਧ ਖਲੋਦੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਸਿਟੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਉਹ ਤੋਂ 20 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਗਾਹਾਂ ਤੇ 20 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪਿੱਛੇ, ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕਲੀਨ ਕਰਨਾ, ਲੋਕਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਅਸੀਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਤੁਰ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਲਬਰਟਾ 'ਚ ਲੋਡ ਲਾਉਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਿਹਨੇ ਰੱਖਣਾ? ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਕੋਈ ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਜੌਬ, ਫੈਡਰਲ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਈਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਦੀ ਜੌਬ। ਸਾਨੂੰ ਗੇੜੇ ਕੱਢਣੇ ਪੈਂਦੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਈਏ। ਅਸੀਂ ਟੈਕਸ ਪੇ ਕਰਦੇ ਆ ਐਵਰੀ ਈਅਰ, 20-25 ਹਜ਼ਾਰ ਹਰੇਕ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਪੇ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਅਸੀਂ ਟੈਕਸ ਪੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਾਡੀ ਹੈਡੇਕ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਇਹੀ ਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਰੋਡ ਕਲੀਨ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਵਿੰਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਔਖਾ ਦੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਰੋਡ ਆ ਇਹ ਸਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚਲਾਉਣ ਯੋਗ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਸਪੌਟ ਆ। ਬੰਦੇ ਦੀ ਲਾਈਫ ਦੀ ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਜੀ। ਆਹ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਰਸ਼ੀਆ ਤੇ ਯੂਕਰੇਨ ਵਿਚਕਾਰ ਹਾਲਾਤ ਕਾਫੀ ਚਿੰਤਾਜਨਕ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਨਾਟੋ ਸਹਿਯੋਗੀਆਂ ਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਦਿਵਾਉਣ ਲਈ ਲੋੜ ਪੈਣ ਤੇ ਤਾਇਨਾਤ ਕਰਨ ਲਈ 8500 ਫੌਜੀ ਸੈਨਿਕਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚ ਚੇਤਾਵਨੀ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੈਨਾਤੀਆਂ ਤੇ ਕੋਈ ਅੰਤਿਮ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਬੁਲਾਰੇ ਜੌਨ ਕਿਰਬੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਫੌਜਾਂ ਨਾਟੋ ਰਿਸਪੌਂਸ ਫੋਰਸ ਦੁਆਰਾ ਵਰਤੋਂ ਲਈ ਰਾਖਵੀਆਂ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਸਰਗਰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। Now, as the president has said, even as we continue to prioritize diplomacy and dialogue, we must also increase readiness. In support of its obligations to the security and defense of NATO and the security of its citizens abroad, at the direction of the President and following recommendations made by Secretary Austin, the United States has taken steps to heighten the readiness of its forces at home and abroad so that they are prepared to respond to a range of contingencies, including support to the NATO response force if it is activated. As you have heard me describe many times, our commitment to the security of NATO allies and our Article 5 commitment are ironclad. As the President has also made clear, the United States will act firmly in defense of its national interests in response to actions by Russia that harm us, our allies, our partners. As part of that commitment, the Department of Defense maintains significant combat-capable forces forward in Europe to deter aggression and enhance the alliance's ability to defend allies and defeat aggression if necessary. The United States also has a commitment to provide forces to the NATO response force, or otherwise known as the NRF, in the event that NATO should activate that construct. Now, as you may know, the NRF is a multinational force made up of land, air, maritime, and special operations forces, all components that the alliance can deploy on short notice wherever needed. Altogether, the NRF comprises around 40,000 multinational troops. Within the NRF is something called the Very High Readiness Joint Task Force, or VJTF.
This NRF element, which is about 20,000 strong across all domains, includes a multinational land brigade of around 5,000 troops and air, maritime, and special operation forces components. I want to provide some facts on these preparations that will reinforce our commitment to NATO and to the NATO response force and increase our readiness. Secretary Austin has placed a range of units in the United States on a heightened preparedness to deploy, which increases our readiness to provide forces if NATO should activate the NRF or if other situations develop. All told, the number of forces that the Secretary has placed on heightened alert comes up to about 8,500 personnel. ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਸਟੀਫਨ ਲੀਚੇ ਨੇ ਇੱਕ ਵੈਕਸੀਨ ਕਲੀਨਿਕ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਅੰਦਰ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਕੋਵਿਡ-19 ਤੋਂ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਹਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਦਮ ਚੁੱਕ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਲਈ ਫੰਡਿੰਗ ਸਮਝੌਤੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਲਈ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਤੇ ਵੀ ਟਿੱਪਣੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। Get out in the community to thank the immunization teams across Ontario supporting students, parents and education staff as we work to increase our rates. We have one of the highest rates of immunization for high school children. We are working together to increase that for elementary children. As you know, there are clinics in communities just like this one in Markham stood up by York Public Health, and we have over 184 clinics specifically focused on schools being stood up over the next week and a half in the month of January to increase access for parents, reduce any barriers and increase those rates of vaccination to make our schools as safe as possible. And that is supported by the deployment of 3.9 million rapid tests that are now with our schools and being sent home to our parents. That is a positive, in addition to the high quality N95 masks for staff, along with high quality 3-ply masks for students. And of course the enhancement of screening and cleaning, all of which is designed to reduce the risk of transmission within our childcare and our school settings. And I want to thank everyone at home for their collaboration and vigilance, and most especially thank our local teams on the ground here in York and across Ontario for helping to support the immunization campaign and get it to every family that wants a vaccine. Our job is to make our schools as safe as they can be, so very happy to be here at an immunization clinic where we've now achieved 52% of those from 5 to 11 have had their first dose, and around 10% have had their second dose across Ontario, so that's brilliant. We'll work together with our local public health agencies and our school boards to monitor that absenteeism, and if the rate suddenly rises 30% above their baseline, we'll have communication which may include closure, may include further augmentation of the safety protocols within the schools. We've been working very hard to get a fair deal for Ontario families because we know childcare is too expensive. It is inaccessible to too many families in Ontario. That just simply is unacceptable. And our Premier and government is committed to bringing forth a deal with the federal government that is fiscally sustainable, that actually gets prices down to $10 a day, that ensures women can get back to the labour market and support our economic recovery. We're working very actively, working and negotiating with the federal government with one message, which is to deliver a deal that provides stability, affordability for moms and dads in Ontario who are paying very expensive childcare. So those discussions are ongoing. They continue this week, as they have over the past weeks, with the single aim of a fair deal for Ontario families that reduces costs and increases access to spaces in all communities of the province. UBC ਦੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਸਟੱਡੀ ਵਿਭਾਗ 'ਚ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਆ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤਹਿਤ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਉੱਪਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਤਜਰਬਿਆਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਇੰਸਟ੍ਰਕਟਰ ਗੁਰਿੰਦਰ ਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਪਹਿਲੂਆਂ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਮੈਂ UBC ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲਾ ਲੈ ਲਿਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਏਸ਼ੀਅਨ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਭਾਗ ਲਿਆ। ਹੋਰ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜਸ ਹਿੰਦੀ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਸੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਿੰਦੀ, ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਫ਼ਰ ਆ ਇਹ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਤੇ UBC ਦੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਸਾਰੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਲਈ ਬੜੀ ਮਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਬਹੁਤ ਫਖਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਕਚਰਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਪਹਿਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆਫ ਏਸ਼ੀਅਨ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਨੇ ਲੈਕਚਰਰ ਆਫ ਦ ਈਅਰ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਦਿੱਤਾ।
ਤੇ ਉਹਦਾ ਮੁੱਖ ਕਾਰਨ ਇਹ ਸੀ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਇਹ ਵਧੇ ਫੁੱਲੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਦਾ ਇੱਥੇ ਵਿਕਾਸ ਵਧੀਆ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦੇ ਕਈ ਤਰੀਕੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਸ ਤੇ ਰਾਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵੱਖਰੇ ਤਰੀਕੇ ਆ ਭਾਵੇਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਕਰਕੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਗੀਤ ਸੰਗੀਤ ਵੀ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ। ਸੋ ਵੱਖਰੇ ਜਿਹੜੇ ਤੌਰ ਤਰੀਕੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਅਜ਼ਮਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸੀ ਕਿ ਨਿਆਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਵਧੇ ਤੇ ਇਨਰੋਲਮੈਂਟ ਉਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਵੱਧ ਗਈ ਕਿ ਵੇਟਿੰਗ ਲਿਸਟ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਣ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ। ਤੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਫਿਰ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਵਾਧੂ ਹੋਰ ਕਲਾਸਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ। ਤੇ ਮੁੱਖ ਕਾਰਨ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇਨਰੋਲਮੈਂਟ ਇੰਨੀ ਵੱਧ ਗਈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤੌਰ ਤਰੀਕੇ ਮੈਂ ਅਜ਼ਮਾਏ ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਫਿਰ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੈਕਚਰ ਆਫ ਦ ਈਅਰ ਆ 2020 ਦਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਜੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇੱਕ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈਗੀ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ UBC ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਬਿਗਿਨਰਸ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਐਡਵਾਂਸ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਹੈਗੀਆਂ ਆ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਉਹਨਾਂ ਕਲਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅੰਡਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਲੈਵਲ ਜਿਹੜੇ BA BSc ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਰੋਲ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਆ ਉਹ ਕਲਾਸਾਂ ਲੈਣ ਦਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਕਾਰਨ ਹੈਗੇ ਆ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜੁੜਨਾ ਆ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਦਾਦਾ ਦਾਦੀ, ਨਾਨਾ ਨਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਆ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਆਉਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਨਾਲੋਂ ਹੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਗੀਤ ਸੰਗੀਤ ਆ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮਾਂ, ਤੇ ਜੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਗੀਤ ਸੰਗੀਤ ਫਿਲਮਾਂ ਦਾ ਲੁਤਫ ਲੈਣਾ ਹੈਗਾ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਤੇ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਲੀਡਰ ਐਰੀਨ ਓਟੂਲ ਨੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਿੱਲ ਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਓਟੂਲ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ 30 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਉੱਚ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਰ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਕੈਨੇਡਾ ਪੈਨਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਵਾਅਦੇ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਲਈ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਲਗਾਤਾਰ ਵਧ ਰਹੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਿੰਤਾ ਵੀ ਜਤਾਈ। ਇਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਸਰਹੱਦ ਪਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਟਰੱਕਾਂ ਲਈ ਸੰਘੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਟੀਕਾਕਰਨ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਟਰੱਕਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਬਾਰੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ। Canada's cost of living crisis is getting worse by the day, and families are feeling the pinch. Gas is up over 30%, and people are paying record amounts at the pump. Housing prices are up over 25% and are pricing a generation of Canadians out of home ownership. Rents in big cities are up 20% and squeezing working families who are trying just to keep up with life in many of our big cities. Food and everyday essentials are up 10, 20, almost 30% in some cases. Simply put, life is becoming more and more expensive for Canadians, and they are worried. In recent days, we are seeing and hearing this in all parts of the country. 60% of Canadians say they are struggling to pay for their groceries for their family. Only 34% of Canadians believe that their family will be better off in 5 years. Inflation anxiety, endless lockdowns, and disruption to the everyday life and habits of Canadian families is turning a nation of optimists into pessimists. Last month, Canada's Conservatives called on Justin Trudeau to halt his CPP and EI tax hikes to Canadians. He refused to act. Today, following another increase in inflation to a level not seen in over 30 years, we are once again calling on Justin Trudeau to reverse this CPP tax hike that was forced on Canadians at a time they can least afford to pay more in taxes. Reversing this latest Liberal tax hike will put nearly $700 back into families' pockets this year. We've been talking to the Canadian Truckers Alliance, Glenn, for several months. We've seen a crisis in the supply chain coming for several months, and we've proposed policies to try and help alleviate that, the most important of which is vaccines. And we encourage everyone to get vaccinated and to get boosted. And how can we use those tools alongside the other tools
to make sure that we don't see shortages on grocery store shelves. Because here's the reality. When there's a shortage of products, the costs go up, and Canadians are already 60% worried about paying their grocery bill. So we can't have policies that make that even worse, and we can't raise taxes. So that's what we've been advocating for responsibly the last few months, Glenn, is to try and tackle the supply chain crisis, encourage vaccination, not ignore problems and divide the country like Mr. Trudeau does. The government was floating whether they could actually change their policy to address the supply chain shortage, and they decided not to. I've always said getting vaccination levels up, but also using rapid tests and other tools to make sure products get to store shelves, that's what a government needs to do, and that's what we'll continue to advocate for. ਇੱਕ ਵਰਚੁਅਲ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ 'ਚ ਕੈਨੇਡਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਅਤੇ ਨੂਨਾਵੁੱਟ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਪੀਜੇ ਅਕੀਗੋਕ ਨੇ ਮਾਰਚ 2024 ਤੱਕ ਖੇਤਰ 'ਚ $10 ਪ੍ਰਤੀ ਦਿਨ ਬਾਲ ਦੇਖਭਾਲ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਦੇ ਉਦੇਸ਼ ਨਾਲ $66 ਮਿਲੀਅਨ ਦੇ ਸਮਝੌਤੇ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 2022 ਦੇ ਅੰਤ ਤੱਕ ਬਾਲ ਸੰਭਾਲ ਫੀਸਾਂ 'ਚ ਔਸਤਨ 50% ਦੀ ਕਮੀ ਹੋਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ। All Canadians deserve high quality, affordable childcare. The rising cost of living, we need to continue to be there to support families from coast to coast to coast. That's exactly what we're doing. We have good news to announce today that we've reached an agreement with Nunavut that will cut average childcare fees in half by the end of this year and meet the $10 a day target by March 2024, that is 2 years ahead of the federal schedule. The savings on childcare for families in Iqaluit is estimated at around $14,000 a year. And the government of Nunavut will create 238 new spaces by 2026. Nunavut has been working constructively with us from the very beginning, and I want to thank Premier Achiaguk for his collaboration and his leadership. I know there are specific and direct challenges in the north, and that's where we've been so pleased to be able to work together to reach this landmark agreement. But I also want to thank the educators for everything they do as well in the north. We'll continue working with representative Inuit organizations to ensure that children have access to Inuit-specific Indigenous childcare through Indigenous early learning and childcare as well. This is the 12th agreement signed with provinces and territories right across the country. We are closer than ever before to a national early learning and childcare program. The reduction of fees have been announced and are already impacting on families in places like Nova Scotia, Alberta, Prince Edward Island, and Saskatchewan. And I think back to the families and the educators I've met across the country as we've worked on these deals, on these agreements to support people. This is a game changer for so many families to see childcare fees cut in half by the end of this year, to know that $10 a day childcare, affordable, high quality, more spaces, supported educators are only a few years away and getting to work on now. These are things that are going to make a massive difference at a time when we know Canadians are facing rising costs for so many things. ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨਾਂ ਤੇ ਬੇਅਦਬੀ ਜਾਂ ਚੋਰੀ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਸਿਰਫ ਭਾਰਤ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵਾਪਰਦੀਆਂ। ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਅੱਜ ਹਰ ਦੇਸ਼ ਪੀੜਿਤ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਵਿਖੇ ਬੀਤੀ ਰਾਤ ਮਾਤਾ ਚਿੰਤਪੁਰਨੀ ਮੰਦਿਰ 'ਚ ਗੋਲਕ ਚੋਰੀ ਹੋਣ ਦੀ ਘਟਨਾ ਨੇ ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਰਤੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਡੂੰਘੀ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਾਈ ਹੈ। ਆਓ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਜਸ ਬਰਾੜ ਦੇ ਨਾਲ ਟੋਰਾਂਟੋ ਤੋਂ ਚਮਕੌਰ ਮਾਛੀਕੇ ਦੀ ਇਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰਿਪੋਰਟ। ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਪੰਡਿਤ ਹਰੀਭਜਨ ਸ਼ਰਮਾ ਤੋਂ ਮਿਲੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਨੁਸਾਰ 25 ਜਨਵਰੀ ਦੀ ਸਵੇਰੇ 2:15 ਵਜੇ ਕੁਝ ਅਣਪਛਾਤੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੇ ਚਿੰਤਪੁਰਨੀ ਮੰਦਿਰ ਵਿੱਚੋਂ ਗੋਲਕ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਦੀ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਅਣਪਛਾਤੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰਿਆਂ 'ਚ ਕੈਦ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਮਿਲੀ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਫੁਟੇਜ 'ਚ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਬਾਹਰੋਂ ਖਿੜਕੀ ਰਾਹੀਂ ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਗੋਲਕ ਚੋਰੀ ਕਰਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਰਾਹੀਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਸਦੇ ਦੋ ਸਾਥੀ ਕਾਲੀ ਗੱਡੀ ਰਾਹੀਂ ਮੰਦਿਰ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਗੋਲਕ ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਰਫੂ ਚੱਕਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਪੰਡਿਤ ਹਰੀਭਜਨ ਸ਼ਰਮਾ ਅਨੁਸਾਰ ਗੋਲਕ 'ਚ 6000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਡਾਲਰ ਭੇਟਾ ਹੋਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਰਿਪੋਰਟ ਲਿਖਵਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ
ਜੇਕਰ ਇਹਨਾਂ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਬਾਰੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਮੰਦਿਰ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨ। ਪੰਡਤ ਹਰੀਭਜਨ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਸਾਰੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇ ਪੁਖਤਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰਨ ਤਾਂ ਜੋ ਅਜਿਹੀਆਂ ਅਣਸੁਖਾਵੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਤੋਂ ਬਚਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। जय माता दी जी, मैं पंडित हरिभजन शर्मा, चिंतपूर्णी मंदिर ब्रैम्पटन 8027 चर्चविल रोड ब्रैम्पटन विखे ते मैं इत्थे 2006 तो माता रानी दे चरणा दे विच सेवा कर रहा वां। संगत खूब आंदी है ते झोलियां भर के लै जांदी है। महारानी दी बड़ी मेहर हैगी है। ते कल रात नूं अज दे सवेरे तड़के 2:45 बजे एक अनचाहा वाकया वापर गया कि कोई मंदिर दी बाहर खिड़की तोड़ के ते अंदर प्रवेश करके मंदिर दी गोलक चक के लै गया ते उहदे नाल संगत च काफ़ी रोष हैगा है, क्योंकि ये बड़ा मंदभागा एक घटनाक्रम होया है जिहदी कि जिन्नी क निंदा की जाए उन्नी घट हैगी है। माता रानी दे चरणा दे विच लोकी बहुत दूरों दूरों आंदे है। पूरा GTA, हैमिल्टन, नियागरा फॉल, न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी तक लोकी इत्थे आउंदे आ, जिहड़े कि आके अपने महामाई दे चरणा च शीश झुका के मन दीआं मुरादां पूरीआं करके जांदे आ। ते जिहड़ी रात दी घटना है इन्हें सानू काफ़ी दुखित किया है। ते महामाई दे अगे प्रार्थना करते हैं कि मां सानू ये कष्ट सहन की हिम्मत दे और भविख विच ऐसा किसी नाल भी ना किसी मंदिर च, ना गुरुद्वारे च, ना मस्जिद विच, ना चर्च विच किते भी ऐसी घटना ना वापरे। इस दे वास्ते साडी जिहड़ी इत्थे दी सरकार हैगी है वो भी पूरा ध्यान रखे। भावें मंदिरां गुरुद्वारियां दे विच टाइम टू टाइम पुलिस की गश्त होवे, भावें होर इंतजाम होने, इन्हां वास्ते पूरा काम किया जाए, ये वास्ते मैं बेनती करदा। फिलहाल वर्ल्ड पंजाबी न्यूज़ विच इन्ना ही। होर ताज़ा खबरां तुसीं वेखदे रहो चढ़दी कला टाइम TV। मैनूं दिओ आग्या। धन्नवाद।